Good morning and happy Sabbath. Pasian thupha tukal sung zong khatvei leuleu Topan cidamin hong siam a, nasepna silbawlnate ah hong gualzawhpih in, a lauhuaina khempeuh ah Topan hong kemin, sih theihna, nat theihna, liam theihna, bai theihnate khempeuh pan hong kem a, cidam takin a Sabbath ni siangtho nite muak thei, dawn thei dingin hong kaikhawm ahih manin Topa tungah lungdam i ko hi. Tham loin i gen i mangngilh theih loh melmuh tongsan pana a en a za a ngaite in zong i thupha ngahna hi henla, mi khempeuh tungah lungdam mahmah zo, mi khempeuh leitung pumtuam ah om ta hang a, Pasian thupha hi a, tham loin ah a diakdiakin lungdam kong ko ding uh. Mi tampi takin Facebook pan ahi zongin, state tuamtuam pan, Chicago pan, Michigan pan, le mun tuamtuam pan, state tuamtuam khempeuh pan, Singapore pan dongin ah zong lungdam nong ko uh ciangin nuam mahmah hi ung, hang mahmah ung, khat le khat kithapiakna hi a, lungdam hang, Topa in phatna pahtawinate tang hen. A za ngai mi khempeuh tungah zong Topa in thupha hong pia henla, kilamthakna, upna kilamthakna hi henla, damlote a dingin zong damna hi henla, lungnop lote a dingin lungnopna hong hi henla, ei Zomite in Pasian thupha sanga huih laka Pasian thu kikumkhawm thei i hih manin lamdang lua hi. I pianpih, i pianna i Kawlgamah i neu laite in hih ciang danin a om thei dingin i ngaihsut ngei lo hi a, kei bang Pasian tungah lungdam koko hing. Hih USA i tunna zong in Pasian in deih khat nei ai tam, Pasian in bang sem dinga hong deih ai tam ci-a mimal khempeuh in i ngaihsut ding le a neu a lianin i hih theih tantan Pasian minthanna, Pasian pahtawi-a i om theih ding ci ni maw. Lungdam ei. Tuni-a i lesson sin ding pen Proverbs sung, hih bu sung mah hi a. Tua sungah hih Proverb i cih pen i gengensa ahih mah bangin Solomon kumpipa at hi a. Solomon kumpipa pen leitungah amah sang a pilzaw om lo, a pilzaw om ngei lo, a pilzaw om nawn lo ding. Pasian kianga a ngah pilna hi a, tua pa in a at hi. A lamdang mahmah thu khatah tuni-a i lesson sin ding bang phadeuh ah ngaihsun lecin na phawk kha uh hiam? Lesson sungah wisdom, wisdom en pilna ci maw, cimna ci ding maw, no zong hoih na sak un na khen mai un la. Wisdom cih limlim Solomon in a genin ngaihsun aw. A gen Solomon ahi ve. Ahi hang Solomon pau ahi het lo ding thu tampi tak om i phawk kha na tua. Tuni-a i lesson lina hi in ah, in Mangkam in ah divine wisdom ci-in, divine wisdom cih pen ei pau in khe dih o leh Pa Pasian cimna ci ding maw? Pa Pasian pilna ci ding maw? Ei pen a let i hih manin, i deihdan a original hi lo ahih manin i deihdan khat om ding ci ni. Ahi hang a thu khempeuh kitel lel ci ni maw? I gen nop bulpi ah tua lesson lina in Paunak a lian 8 le 9 bek lian ahi aw. En lecin a banbana i lesson sinte en lehang, Paunak a lian 1 pan 2 le 3 ciang, 4 le 5 a tuam khat a tua bangin i lesson in detail in ci ni maw, a tise in a neng a tawngin sin i hih zia i lesson tu quarter book a ding pen paunak bup hi a, tua paunak bup in a gen nop bang a, tua thupi ding ahi. Tuni a lesson sin bang ka ngaihsut teh thupi mahmah ahi. Ka lungsim ah nidang ka theih ngeite sangin lamdang zaw hi. A hang pen kikum suk leng, a masa in Paunak i kam ngah simkhawm ni maw? Paunak a lian 8 a neu 22. Topa in tanglai-a a nasepte a sep ma, a nasepte sung panin kei hong piangkhiasak masa hi. Ka Lai Siangtho sim pen ei Zokam ZIV sung pan hi ei. In hih pen ZIV ei kammal a kibat lohna om leh no zong na na vaikhak le uh cin, hih tungtawn in ah i Lai Siangtho version tam lawmlawm in hih sung pan a zat ka zat ding hi ei. Topa in tanglai-a a nasepte a sep ma, a nasepte sung panin kei hong piangkhiasak masa hi. Hih lian ah ngaihsun aw. Na phawk khan a, wisdom pen mihing bangin om na san a, tuni a i lesson diakdiak in bang ci nuam a cih pen na ngaihsun un la. Hih wisdom in Pasian in kei hong piangkhiasak masa hi ci, Pasian piansak masak pen kua hi na ci a, kikum suk lai ni maw? Lai Siangtho hih lesson lina, Paunak a lian 1 ah pai kik leng, a neu 20 pan 21 ah na damtakin na sim le uh cin. Hih Paunak in bang gen nuam a, kua a, Solomon mah maw? Kongzing ah pilna nakpi in kiko a ci ahi ve. Tua lawngah a aw sangsak hi. Kongzing gamlumna munah kiko khia a, khuapi kongpite ah thu gen hi. Ngaihsun aw. Kongzing ah pilna kiko. Pilna i cih kiko thei. Kiko thei in awngkhia thei hi. Kua a, Solomon in kua gen nuam a, i lungsim sungah i ngaihsut ding kisam mahmah. Hih i lesson bu sungah bang na ci a thiam cih leh, a patna a en le cin lesson a pa in a kipatna mai khatna ci ni, Sabbath ni a sim ding pen ah, mai hi tekah, "Truth is universal," ci ahi ve. Thuman thutak i cih pen koi lai koi lai a om hang thuman thutak hi. Wisdom is truth. Thuman, pilna i cih pen thuman thutak hi. Wisdom is truth ci ahih teh, hi tekah, the truth as it exists in God. Tua thumanna pen Pasian tawh om khawm a, tua pen the source of foundation of all truth. Thuman i cih pen nang man na sakte maw? Thuman i cih bang a, ken man ka sak teng maw? Kisai lo. Nang man na sak a, nang ken man ka sak hang, ka sak lo hang, amah thuman hi. Tua pen Lai Siangtho sungah bang na ci a leh, Topa Jesuh in, keimah in thuman thutak ka hi hi, nuntakna la ka hi hi, lampi ka hi hi, ci ahi na. Hih mun takah thuman thutak, wisdom pen thuman thutak ahih leh kua a a gen nop, kua a a kikokhia, kua a hong awngkhia, kua a Pasian in a bawl masak pen Thuman i cih bang hi mawk hiam? Nang thuman le kei thuman a kibang dia, a kibatna in thu a sai dia. Ngaihsun aw maw. Lai Siangtho Johan a lian 18 a neu 38 ah sim lehang, Pilat in thutak bang ahi hiam? Hih i le i Lai Siangtho sungah thuman ci nawn kei in thutak ci-in kibang ci ni. Thutak bang ahi hiam ci-in a dong hi Jesu. Tua cih kawmin Jews-te kiangah pai kik a, ama mawhsak nading thu, thukho bangmah ka mu kei hi. Ahi hangin Pasian pawi hun ciangin note kiangah thongkia khat ka khah theih nading ngeina, na ngeina uh ahi hi. Jews-te kumpipa kong khah ding na deih uh hiam ci-in a dong hi. Amaute in hi lo, amah hi lo, Barabbas hong pia o ci-in kiko kik uh hi. Barabbas ahih leh kumpi langdona a kihel khat ahi hi. Topa Jesu a sih ding Pilat mangpa mai a tun teh mipite in Jesu a sih ding ngen uh. Pilat mangpa in thu a piak leh bek a that thei. Pilat mangpa in a piak mateng that thei lo ahih manin Pilat mangpa kiang pan thah theih nang ngen uh. Judah mite in mudah in, Roma mite in that thei bek hi. Hiah na ngaihsut ding, i ngaihsut ding a, ni khat ni ciang zong, ni nunung ni ciang zong hong that thei lote in hong mudah dingin, hong that theite kiangah hong pia ding, amaute kiangah hong kikop ding. Jesu a sih theih nadingin kumpite le biakna makaite hong kop teh Jesu si thei pan ahi aw. Mailam hun ciang zong nang le kei i sih theih nading pen biakna makaite le kumpite hong kop teh bek kisi ding ahi aw. Kumpite in ei hong mudah lo, biakna makaite in hong mudah dingin na genna hangin Topa Jesu Pilat mangpa mai-a dingin thuman thutak a cih bang hiam cih tel lo ahi ve. Topa Jesu in, Topa Jesu kiangah a dot teh bang ci hiam? A neu 37 ah Pilat in, nang kumpi khat na hi maw leh a ci hi. Jesu in, kei kumpi nong cihna man hi, ci ahi ve. Hi mah ing ahi ve. A taktakin hih thu hangin ka suak a, hih thu hang mahin leitungah kong pai a, thutak ah hamphatna bangmah a om kei hi. Sorry. Thutak ah teci ka pang hi. Thutak lama pang peuhmah in ka thu a ngai uh hi, ci-in a dawng hi. Topa Jesu in kei ka hi ve a ci ahi ve. Ngaihsun aw maw. Pilat mangpa in thuman thutak, thutak i cih bang a, Topa Jesu in hih bangin dawng hi. Hiah i lesson ah na en leu cin Mangkam ah thuman, truth, absolute truth exists and it even speaks to us, ci ahi ve. Ei kamin a kiteina zong na en leu cin thuman thutak, thuman thutak bekbek amah om a, tham loin amah ei tungah thu hong gen hi aw, ci ahi ve. Thuman thutak in nang le kei kiangah thu hong gen thei hi aw. What matter of us is whether or not we will listen to and obey what it is saying. Hih thuman thutak in thu hong gen pen maw, na ngaih hang, na ngaih loh hang kisai kei. A thu na man hang, na man loh hang kisai kei. A om hi, hong sawl hi, kikhel kenteh ahi ve takin. Kua hi mawk ding hiam? Sunday ni-ah en le hang i lesson thupi sa kai ve. Wisdom cry out, ci ngiat. Pilna pen kikokhia, ci ngiat ai ve. Paunak a lian 8 le kua sung hi ei guai. Tua hi in na na en leu cin, sau lua in a, limtakin na sim leu cin, hih takah hon khat hong en ning in a, hong tom kaih ning in Lai Siangtho sungah a neu 1na sim leu cin, pilna in hong sam hi lo hiam? Pilna in hong sam thei maw? Kua a pilna tua hi leh, tua hi a thupi ding. Paul Solomon in a pilna cihcih kua a, tuni-a lesson lina ka tel dan, no na tua ci tel uh hiam? Khe mahmah sa kai ve. Pilna in hong sam hi. A neu 4-ah, no mihingte aw, kong sam hi. Minam khempeuh tungah ka aw ka sangsak hi. Kua? Solomon maw? Kua gen nuam ai tam? A neu 8-ah, ka kammal khempeuh thutang hi a, pilna in a kammal khempeuh thutang hi a, thukawi le thu kituhkalh khat beek om lo hi. Pasian pen a confuse Pasian hi lo. Pasian thu ah kitel mahmah, kituhkalh lo hi. A neu 10-ah, kong lamlahna ngun tangin teel unla ci a in a, kham tangin theihtelna teel un. 11-ah, a hang in ruby sangin pilna manpha zaw a, ruby cih suang manpha lian penpente hi. Khangnote in hih kei khak leh suang manpha lakah a manpha penpen ruby kici. Na deih theihna khat beek tehpih ding om lo hi. A neu 12-ah, keimah pilna in, keimah pilna in kidopsiamna tawh tengkhawm hi, tengkhawm a, theihna le theihkaknate ka nei hi. Wisdom. Solomon pilna, pilna a cih mimal tawh kibang ci e. Tua hi ve, i gen lo. A neu 15-ah, kei tungtawnin kumpite ki-uk a, ngaihsun o. Bang na phawk a, Daniel, Danzila hun lai in, Nebuchadnezzar te hun lai a Danzila in bang ci a, kumpite pen Pasian in koih a, Pasian in lakhia hi ci a in a. Hih lai-ah Paunak sungah kei tungtawnin kumpite in uk a, gamukte in thutang ngeina a bawl uh hi. A neu 16-ah, kumpi tapate le leitunga upna nei uliante khempeuh in kei tungtawnin uk uh hi ci bek ahi aw. Kua a pilna maw? Bang gen nuam a? Kua gen nuam a? Tua i lesson thupi sa mahmah hi. A vekpi in bang gen nuam hiam? A dang en lai ni. A neu 17-ah, kei hong itte ka it a, kei hong zongte in hong mu uh hi. Jeremiah sungah bang ci a, lungsim khempeuh tawh nong zon uh ciangin nong mu ding uh hi ci. Kua a ci? En suk lai ni maw. A neu 18-ah, hauhna le pahtawina, hauhna le kip le daupainate kei a ahi hi. Daupai nop le kua kiangah? A neu 19, kham siang sa sangin kei gah hoih zaw a, ngun hoih pente sangin kei gah suah hoih zaw hi. A taktakin bang gen nuam a? Hih leitunga na ip lah ding khat beek om kei. Thuman thutak sim loh, manpha pen na sak, suang manpha, manpha pen kham le ngunte, tuate sangin manpha zaw hi ci-a hong hilh. A neu 22-ah, Topa in tanglai-a a nasepte a sep ma, a nasepte sung panin kei hong piangkhiasak masa hi. Tua ciang leitunga a om ma a tung pek pan a tawntungin kei a sehsa ka hi hi. tuipi a om ma, tuinakte pan tui luan ma-in kei ka suak khin hi. Mualneute le mualliangte mundangah a kikoih ma, ci maw. Leitung le a tunga lote, leitang vuite khatpeuh a bawl ma-in kei hong suaksak zo hi. Tuni-a i lesson in bang hong hilh nuam hiam? Ka etteh ka lungsim nidang tawh kibang loin i lesson a om pen hong hilh nop bang hi ding hiam? Ka tel dan khat hi, no bang na ci tel uh hiam? Deuteronomy lian thuhilh kikna, a lian 32 a neu 4 ah, amah suangpi hi a, a nasepte kiciangin a lampite khempeuh, a nasepte kicianin a lampi khempeuh thutang ahi hi. A muanhuai, a khial lo Pasian thuk kikin thutang hi. Johan a lian 1 a neu 1 ah i phawk ding khat, a tungin thu om a, tua thu Pasian tawh om khawm in, tua thu Pasian ahi hi. A tungin amah Pasian tawh om khawm hi. Ama tungtawnin na khempeuh kibawl hi. A kibawlsate khempeuh ama bawl loh a om kei hi. Kua hi i ci a guai? Thu, pilna, hih i lesson sungah a genna, Topa Jesu a neu 14 ah simsuk leng, tua thu in mihing bangin hong piang a, eite lakah om hi ci ahi na. Topa Jesu gen nuam ahi na, i telsiamna hi i sana. Paunak a lian 8 a neu 10 en sin ni maw, dena i simsa, kong lamlahna ngun tangin teel unla, kham tangin na teel un. A neu 11 ah, a hangin ruby sangin pilna manpha zaw a, na deih teng khat, na deih theihna khat beek tehpih ding om lo hi. Tua pen i up taktak theih ding thupi na cina. Hih a man takpi le cin um hi leng i nuntakna a kikhel dia. Hih takah leitunga hauhna a kici khempeuh mawkna hi. Ecclesiastes thuhilhsia Solomon an mah hi. A lian 2 a neu 11 pan 13 ah en leng, tua hi napi ka khuta ka sepsa khempeuh ka etphat kikkik ciangin haksa pia ka sepnate khempeuh a mawk napi huih nung delh, huihpi nung delh lel ka hi hi. Sun nisa nuai-a hamphatna bangmah a om kei hi. Tua ciangin pilna, haina le haitatna ka ngaihsun leuleu a, a kumpite zalaihte in ama a masa semte sepsa zahval bangmah sem thei ahi hiam? Khuamial sangin khuavak a hoihzawk bang tektekin haitatna sangin pilna a hoihzawk lam ka thei hi. Hih leitunga a omna khempeuh khiatna nei lo hi. Solomon kumpipa in a mawkna hi, na khempeuh a mawkna hi. A taktaka Pasian thu sim lo, hih leitunga i ngaihsut, i sep, i bawlna khempeuh a mawkna ahih zia ei le ei hong ngaihsun kik leng e, na cina, ei le ei ngaihsun kik leng, na semsem pong ngaihsun gek ngai ve, na sem tun i neu lai-a sang kah in, tuate bang hi, tuate na sem in, tuate bang hi, zi nei in, ta nei in, tuate bang, tuate bang, ci toto leng khiatna nei het lo vive ahi ve. Sum zong pai zong in, inn lam in, amah si in, kimanna nei lo. Pasian kiang pan thuman thutak le lametna khat i neih kei ngal leh i nuntakna a mawkna ahih zia i phawk ding zong thupi maw? Tua manin Topa Jesu in hih leitungah a nuntak lai-in limtaka na gen e, Mate a lian 16 a neu 26 ah sim leng maw? Mi khatpeuh in leitung bup a neih hangin a hinna tang lawh leh ama adingin bang phatuam ding ahi hiam? Ahih keh mi khatpeuh in ama kha bang lawh thei ding ahi hiam? Ahi hangin Mihing Tapa ama vansawltakte tawh a Pa minthanna kengin hong pai ding hi. Tua ciangin mi khempeuh in amau sepsa tawh kizui-in pahtak man a sang ciat ding uh hi. Topa Jesu in a tawp dong hong gen e. Hih leitungah na buaipihte maw, bangmah hi kei. A taktakin khatvei ni teh maimang ding hi. Topa Jesu hong pai ni ciangin tua mite khempeuh thaman pia ding hi. Hiah Paunak a lian 8, a neu 22 pan en suk kik leng, dena i sim en kik ni. Hiah 29 pan, 30 a sim suk ni. Tua hun lai-in a gei-ah khutsiampa in ka om hi. Pilna in khutsiampa banga om. Nisimin nuam ka sa mahmah, ama ompihna ah kipak tawntungin, amah leitung buppi ah kipakin mihingte lak nuam ka sa hi. Johan a lian 1 a neu 14 ah a gen, mihingte lak nuam ka sa hi. 33 ah, kong lamlahna ngai inla pil in, thusim lo kei in. 35 taisuk ni. Ahi hangin kei hong zong peuhmah in nuntakna mu uh hi a, Topa angvanna a ngah hi. 36 sim khin ni. Kei hong zong lo mi ahih leh amah le amah kinasak hi a, kei hong mudah khempeuh sihna it ahi hi, ci hi a, translation ah. Kei hong mudahte sihna it hi. Si ding uh hi. Aina Topa Jesu kammal ahi. A lamdang dan Luka sungah zong, Lai Siangtho Thak sungah en le, Topa Jesu in bang ci, Lai Siangtho khempeuh in kei thu gen hi aw. Lai Siangtho a cihte Piancil pan Malakhi kikal bek Topa Jesu te le nungzuite in ci lai. A dangte Lai Siangtho Mate pan Mangmuhna Lai Siangtho ci kha lo uh hi. Tua zong i mangngilh lo ding ci ni. Thuhilhkikna a lian 32 a neu 6 ah, a hai a pil lo mi aw, Topa na thuhkik nading uh hih bang lam mah hiam? Amah note hong bawl, hong siam, hong piangsakpa na Pasian uh hi lo ahi hiam? A neu 7 ah, tanglai hunte phawk unla, sawtpek lai-ah a khangte ngaihsun un. Na pa dong lecin hong gen ding a, na upate uh dong lecin hong siang gen ding uh hi. Adam pan kipan Mosi ciang dong Lai Siangtho om lo hi. Kammal tawh kihel suk uh hi. Ahang Mosi hun ciangin ah Lai Siangtho lai hong kigelh masa penpen hi. Tua manin hih lai-ah na pate uh dong un, tanglai-a thutheite dong un. A ban, Piancil a lian 4 a neu 1 ah sim le hang. Adam in a zi Eva luppi-a amah Kain-ta suak a khen ahi hi. Amah in, Topa huhna mi khat ka hingkhia hi, ci hi a khiatna. Tua nung ciangin a sanggampa Abel suak hi. Abel in tuan cinga Kain in lo kho hi. A hun a tun ciangin Kain in Topa biakna inn lei pan piang singgah pawlkhat puak hi. Ahi hangin Abel in a gante lakah a tacil a sathau bak a puak hi. Topa in Abel le a biakna angvan hi. Hih lai-ah Kaina le Abel a tangthu hong hel hi. I theih dingah Adam tate tuaktuak hi napi-in Pasian cih bangmang khat le Pasian cih dana gamta khat le Pasian cih bang lo a gamtatna hong dawksak hi. Kain in gan nei lo hi lo hi. Pasian sawlna za lo hi lo hi. Ahi hangin Pasian bia lo zong hi lo hi. Ama hoihsak, ama nopsak, ama lemdan, ama uttum takin Pasian biak sawm a, Pasian in sang lo hi. Ahi hangin Abel ahih leh Pasian cih bang, bangbang hi ta leh Pasian cih dandan, Pasian cih bang hiam, hih thu nih pen leitung bei donga mihing nam nihte nuntak nading hi. Tua manin a tangthu melmawl mahmah tawh a kibat hang a bei thei het lo ding, tu laitak lian nangawna nang le kei kikala a om thu lian mahmah khat ahi. Nisialin Pasian deihdan bang hi zaw hiam? Topa nang bang sem ding deih na hiam? Topa bangci gamtat ding ka hiam? Bangci nuntak ding ka hiam? Ci-a Pasian deihna masak pen Abel hi a, Pasian zong deih lel lo ding maw guai? Hih cih leng sia lopi a, Pasian zong sia sa ding maw cih limlim pen Kain a hi. Hih tangthu melmawl mahmah ahi hang, tu laitaka i nuntakna leitung bei donga mimal khempeuh in i mai-a a om i a mang thei lo dinga Topa na koih hi. Tua manin Topa Jesu in Johan a lian 1 a neu 9 ah bang gen a, Johan a lian 1 a neu 9 ah, mikim tungah a tang tua khuavak taktak leitungah hong pai hi. Leitungah hong pai ta hi. Amah leitungah om a, leitung ama piansak hi napi, leitung in amah a thei kei uh hi. Leitung a cih kua? A tamzaw ah leitung i cih pen dawimangpa min dinga ding zel hi ei. Khuamial cih khawng dawimangpa kusa ding zel hi. Khuavak, thuman thutak, nuntakna, tuate Topa Jesu min tangin ding hi. In leitung in amah a thei kei hi. Amah, ama a mahmah ahite kiangah hong pai ahi hang, ama ate in amah a sang kei uh hi. Kua? Topa Jesu. Israel mite gum dinga hong pai in Israel mite mah in na deih lo. Judah mite Pasian um a kingaihsun, Pasian bia a kingaihsun, thukham zui a kingaihsun, Sabbath siangtho nuamtaka a zangte in amah hong pai in na that uh ahi hawh. Tua mana hih takah Topa Jesu lo kua a, ahi hang, en le hang, Piancil a lian 1 sung bekbek ah Pasian in hih leitung a bawl lai-in hoih hi, hoih hi, hoih hi, hoih hi, hoih mahmah hi. Sagih vei ci. A lian 1 sung bekah na en lecin, a lian 1 a neu 4 ah hoih hi khat vei ci. A neu 10 ah hoih hi nih vei ci. A neu 12 ah hoih hi thum vei ci. A neu 18 ah hoih hi li vei ci. 21 ah hoih hi nga vei ci. 25 ah hoih hi. Guk vei ci-in 31na hoih mahmah hi. Sagih vei. Tua zahta Pasian in Piancil a lian 1 sung bekah hoih mahmah hi cih sagih vei gen napi-in leitungah siatna om zel a, bang a hang ai tam? Koi pan hong piang ai tam? Piancil a lian 2 a neu 1 pan 3 a sim ni. Tua bangin vante le leitung na khempeuh vekpi-in kiman siang dimdem hi. A ni sagih ni-in Pasian in a sepsep pen zo ta a, a ni sagih ni na ni-in a sep khempeuh panin tawlnga hi. Pasian in a ni sagih na ni thupha pia-in siangthosak hi. Bang hang hiam cihleh tua ni-in a sepsa piansakna khempeuh panin tawlnga hi. Ni nunung ni cianga mi khempeuh nam nih a suah nading pen hih thu hi. Topa Jesu maw, Satan? Nuntakna maw, sihna? Vantung gam maw, hell? Tua manah ni sagih nipi maw, ni masa nipi? I ut hang, i ut loh hang, i up hang, i up loh hang, i mai-ah i teel dingin hong om lian ding hi. Tua ni teh a nei tegel kithutuak lo ahih manin a mihonpite hong khen nih kisuak ding hi. Tu laitakin mi a tamzaw in ni masa nipi Sunday ni kizang hi. Mi tawmkha in ni sagih nipi kizang hi. Ni sagih nipi pen mi tawmkha in i zat manin mi a tamzawzaw cihdan a man dia. Ngaihsun o. Topa Jesu hong pai lai-in a tamzawte in um a, ahi a, a tawmzawte in um. Thuman thutak leitungah popular ding na lamet leh hong popular khol lo ding hi aw. Topa Jesu hun lai-in zong mi a tamzaw in Jesu um het lo, biakna makaite, Lai Siangtho siamte, thukham zui-a kineite, biakna bulpi-a tuteng khempeuh in Jesu um lo. Mizawng, migenthei, thuman thutak a lunggulh teng bekin mi tawmkha in Jesu um bek ahi a. Tu laitaka mi tampi tak zuih manin man ding hi i sa dia. I ngaihsut ding kisam. Nuntak tangtungna i lunggulh leh i ngaihsut takpi ding kisam kha ding hi. Paunak a lian 8 a neu 30 dena simte lakah sim kik ni. Tua hun lai-in a gei-ah khutsiampa in ka om hi. Nisimin nuam ka sa mahmah a, ama ompihna kipak tawntungin, 31 ah, ama leitung buppi ah kipakin mihingte lak nuam ka sa hi. Topa Jesu gen nuam hi. Galati lian 1 a neu 15 pan 17 ah sim leng, Paul in Galati a lai khatna, amah a kimu thei lo Pasian lim hi a, Topa Jesu. Pasian pen kimu ngei lo, ahi hangin amah pen Pasian lim hi a, a kipiangsaknate khempeuh tungah a suak masa pen ahi hi. Dena Paunak sungah bang ci ei? Kei hong kipiangsak masa pen hi ci ei na. A hangin na khempeuh ama piansak hi a, vantung le leitungah a om nate, muh theih le muh theih lohte, kumpi tokhomte ahi zongin, vangliatna ahi zongin, uknate ahi zongin, thuneihnate ahi zongin, na khempeuh ama in ama adinga a piansak ahi hi. Na khempeuh a om ma-in ama om a, ama sungah na khempeuh kizom khawm hi. Topa Jesu hi. A taktaka hih a gen khempeuh pen Lai Siangtho in Topa Jesu tungah a gen a, pilna i cihcih zong dena ngaihsun lecin bang na ci ngaihsut hiam? Galati lian 2 a neu 3 ah sim kik ni. Ama sungah poina le theihna gote khempeuh kisel hi. Kuamah in note paulap nei a kamsiam thu tawh hong khem zawh loh nadingin hih thute kong gen khol hi. Topa Jesu in a nungzuite kiangah i maw, hih bang thute hong pian ding kong gen khol takteh, hong pian takpiteh na theih nading uh ahi aw, ci ahi ve. Tua manin hih genkholhna khempeuh pen Pasian in nang le kei a dinga nuntak tawntungna i ngah theih nading lam a gelna hi a. Mangmuhna lian 3 a neu 14 ah sim leng, Laodikea pawlpi vansawltakte tungah gelh in, hihte Pasian piansakte a ukpa, a muanhuai le a thutak Amen kammalte ahi hi. Na sepsa ka thei hi. Vot la vot loin sa lah sa na sa kei hi. Khat zaw sang hi le kong deih hi. Tua ahih ciangin vot la vot lo, sa la sa loin lum milmial a na hih manin nang ka kam sung pan kong siakhia dektak hi, ci mah in a version dangah kong siakhia ding hi. Tu laitak lian hi. Tu hun nunung pen Laodikea pawlpi hi a, pawlpi sagihna hi hang a, hau kisa in, pil kisa in, siam kisa in, thei kisa in, bangmah kisam keng a ci pawlpi hi. A hang pen tu laitakin mi khempeuh in Pasian thu a thei khin bangin kingaihsunin, ei i theih loh om nawn kei, i zuih ding bekin sam kici hi. A taktakin ahi mah a hiam? Hih Laodikea pawlpi pen lumlel, vot la vot lo deuh, Khristian lai lak lo, loki hi vet dingin dawi bia vet hi thukha, Khristian lai lak lo, a hoih taka la zui nuam lo, ama ut dan liana zui, nop a sak dana zui, tua pen tu laitak dinmun dan hi. Paunak, sorry, Late lian 119, a neu 1 le 2 simsin ni. Topa thuhang zui-in kalsuan a, a gamtatna uh gen banna a om lo mite thupha ngah ahi hi, ci pan hi. A ngeina kipte zui a, amau lungsim neihzah amah a zongte thupha ngah ahi hi. Pasian i zong le thupha ngah, Pasian i phawk le thupha ngahte kihi ahi. En le hang, Luka lian 11 a neu 28 ah, amah in Pasian thu za a a mangte thupha ngah hi zaw hi, ci-in dawng hi. Topa Jesu kammal ahi ve. Numei khat in, nang hong pai in, nu in thupha ngah ta hen, thupha ngah e, a cih ciangin Topa Jesu in, Pasian thu za a a mangte thupha ngah hi zaw hi aw. In My Life Today a cih tua i lesson sungah a genna, Pasian deihna bang liana i nuntak ding, Pasian hong sawlna khempeuh i zak ding deih mahmah in, tua lakah a tawpna penpen dingin Mate lian 18 a neu 3 ah, tua ciangin amah in, Topa Jesu kammal, thutak kong gen in ah, note kikhel a naupang nawh na bat kei uh leh vantung gam sungah na lut kei ding uh hi. A neu 4 ah, tua ahih ciangin hih naupang no banga kiniamkhiat peuhpeuh vantung gamah a lian pen hi ding hi. Tuni-a i lesson sinnate en le hang, pilna kiko hi, pilna in thu hong gen hi. Hih Lai Siangtho lesson lina in a gen, Paunak a lian 8 le 9 buk in a gen, limtakin inn ah na ciah in na sim kik le uh cin, bang gen nuam hiam? Solomon mah hiam? Pilna i cih bang hiam? Pilna i cih bang, thuman i cih, thuman thutak i cih bang hiam? A vekpi in Hih Lai Siangtho buppi in Jesu thu gen hi. Lungdam mahmah ei. A za a ngai mi khempeuh tungah Topa in teh theih loh thupha tampi hong pia hen. Mai Sabbath teh kimu kik ni.